Чӑваш Ен Раҫҫей тӑрӑх ҫул ҫӳрекенсене кӑсӑклантаракан регион пулмалла. Ҫак тӗллев патне ҫывхарма 2035-мӗш ҫулччен йӗркелекен Чӑваш Республикин туризм аталанӑвӗн стратегийӗ пулӑшмалла. Ӑна хатӗрлес енӗпе ӗҫлекен сесси Шупашкарта иртрӗ. Ҫӗнӗ документа хатӗрленӗ чухне ку таранччен мӗн пулса иртнине тишкерни пӗлтерӗшлӗ. Туристсем Чӑваш Ен ҫинчен мӗн каланӑ, 100 000 тӗрӗпе палӑракан республикӑна вӗсем мӗнле хак панӑ? Ҫак тата ытти ыйтӑва сессие пуҫтарӑннисем тимлӗн тишкереҫҫӗ. Ыйтусем питӗ нумай. Туризм енчен кашни ҫул расна тӗрлӗ майсем ӗҫлемеллех пур. Анчах ыйтусем те ҫуралса тӑраҫҫӗ. Вара ҫавӑн пек сесси хыҫҫӑн эпир хамӑр валли нумайӑш ыйтусене сӳтсе яватпӑр. Района округа ҫитсен малалла ӗҫлемелле тӗллевсем тупатпӑр ҫӗнӗрен. Хамӑр ӗҫе урӑх енчен пӑхса илетпӗр. Стратеги бренд ҫинчен пӗрре мар сӑмах пулнӑ. Пирӗн тӗллев – туристсене илӗртекен вырӑнсене палӑртса вӗсене федераци шайӗнчи проектсемпе ҫыхӑнтарасси, вӗсене пурнӑҫлама укҫа-тенкӗ тивӗҫесси, палӑртать туризм тата туризм инфратытӑмне аталантарас енӗпе ӗҫлекен Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин комитечӗн пайташӗ Алла Салаева. Регионӑн тӗрлӗ тӑрӑхӗнче туристсене хӑй енне туртакан вырӑн сахал мар. Вӗсенчен пӗри – Шупашкар тӑрӑхӗнчи Никита Бичурин таврапӗлӳҫӗне халалланӑ музей. Раҫҫейпе Китай хушшинчи ҫав тери ҫыхӑнусем лайӑх аталанса пынӑ вӑхӑтра музейӗн тӳпи ҫак программӑра пысӑк йӗр хӑварсассӑн лайӑх пулӗччӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн журналистсем те пире ҫыраҫҫӗ, калаҫҫӗ. Пирӗн ҫак Кӗтес поселокӗ Чӑваш Енри пӗчӗккӗ Китай тесе. Туризм тытӑмӗнче пурнӑҫламалли ӗҫ-хӗлӗн йӗркипе раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче паллашма пулӗ. Документа Мускавра регион кунӗнче экспертсем те хак парса тишкерӗҫ. Юлия Адюкова, Надежда Морозова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.